Ay, hindi pala naka-ano. Hello guys. Okay, andito tayo ngayon sa telepon sa public phone dito sa Japan. So, kagaya ng sinabi ko kanina, nang hindi nyo naman alam, kasi dahil sa record ngayon, kanina hindi pala naka-record. So, anyway, yung mga veterans na Pilipino dito po sa Japan, alam na po ito kung ano ito. Sa ibang bansa, meron din naman ganitong klaseng telepono na hinuhulugan na bariya. So, yung mga kabataan, mga anak natin, yung mga ganitong edaran, na I'm sure na ang lahat o ang iba sa atin na nung siya ay maliit pa ay nakahawak na ng iPhone. Akiko, what year are you? Ano? Nung ikay magkaroon ng iPhone? Pwede. Hindi ko rin naging sinabi ko. Ilang taon ka? Ilang age ka nung... Buti na. Basta ano na siya ng elementary. Siguro mga... Chichay ko. Oo. Actually, nursery pa lang siya. Meron na siyang... Ang mga bata rito meron na tinatawag na Mimamori Ketai. Yung ibig sabihin ng Mimamori Ketai, yung maliit na phone na naka-connect yun sa mga cellphone ng magulang nila. Yung kung nasan sila magpunta, at saka meron na rin siyang buzzer, yung cellphone na maliit na yun. May buzzer yon. Kung halimbawa merong hindi magandang pangyayari maganap, hilay-lay na yung buzzer nun, tapos tutunog na yun, tapos mag-ano na yun, magwawang-wang na sa mga police room. Makikita na kung nasaan yung bata na may hawak ng Mimamori cellphone. Mamaya i-search ko na lang kung ano yung sabihin ng Mimamori. Alam mo ito ko na. So, ito na. So, nilalay sa challenge natin. Dito si Mimamori ko. She will gonna do a challenge kung paano gamitin ito. Yata mo tayo pa rin. Did you experience the call? Tagalogin mo na nga lang. Hindi naman niya. Nakatawag na ba dito? Hindi pa daw. So, let's try. Meron ba, na-imagine mo na ba na ano mo na kung anong paano ba gamit? Ichido yan. Chotto dake. Chotto dake. Okay. Anong gagawin? Gano'n. Oh. Iyo, jibon de. Ano pare masta? Pare. What did you do? First, Nag-diet ulit siya. Scored na yun, di ba? Daddy number. Daddy no number. Mommy no number. Mommy no number. Wait, guys. Wrong number naman natin. Ako na. Ah, kikaw na namin. Natira. Ah! できた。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 でき
パパの番。SOS の時はさ、何があったらボテ。はい、いやな。だろよもうな。最初は。よもな、沖縄はもうええ。何？100円だって言われても4コインでしょ。コイン入れたけど、だんだん始まらないで、このままやっても始まらなかったから、なんかね、これ遊んでたじゃん。この時にこのマグ出てきたから。うん。多分これがヒントだったんだろうねって。これ出てきた、出てきた。オッケー、たぶんさかなからなんだやると思うんでば。うん。何日のログもよ。コイン。で、オーナー、こだどんこてもと。タコさんアマゴルのコイン。そう。そしたらこれここを押して、でなんか多分このままじゃなんないから普通にここを押しといた。でよ。このままでいいの？このままでいいよ。みんなで減らないのかも。何のためにやるの？そうやん。やんや。用オーナーにやるんだながでば。inilaglaglag niya yung coin, tapos saka siya nagpindot, eh, bumalik yung... So, kanya kahit dito. Bumagsak lang yung coin dun sa ilalim. So, napag-isip-isip daw niya. Nung nilaro-laro niyang ganon, pagtaas niya ng handle, nakita niya may lumabas doon sa may ano, frame na ganon. English kasi, di ba? English di siya, baby. Ego dyan. Yung dun sa gamen. Ah, to English. Ayun, English na ano pala yun, lumabas doon. Pero nung nakita niya may lumabas doon, sabi niya, ah, napag-isip-isip niya na maghulog ng coin. Tapos, sa kanya pinindot yung ano. So, basta yun na yun. Ganun na lang yun. Ganun na lang po ang vlog natin today. Thank you so much, guys. This is Akito and Hamilan. Please subscribe. Share click button and like and click the button bell, the bell button bell. For extra notification. Salamat. Magkilay muna kami dito.